Hola, aquí te comparto un spoiler de Between Us, capítulo 6, basados en el libro. La puerta se cerró y el chico llamado B.B.B.O. como una tormenta. Salió tan rápido como llegó. Los que quedaron en la habitación solo podían mirarlo marcharse. Acabo de ver a Gia en modo hermano mayor. El joven se encoge de hombros, se baja de la cama, se acerca a recoger una toalla y se la pone en el hombro. ¿Me quieres a mí en este modo? Tim niega con la cabeza mientras elige una almohada para abrazarla. De ninguna manera. No te quiero como un hermano mayor. El dueño de cabello dorado enarcó levemente las cejas, mientras sus ojos traviesos brillaban sin preocupaciones como en un día anterior. Bien. ¿Qué quieres que yo sea? El vicepresidente del Club de Natación movió las cejas y entrecerró los ojos. La expresión arrogante rasca su corazón ligeramente. Lo que hizo mover una sonrisa y volverse para mirar. Siempre que el estrés desaparece, te atreves a bromear, ¿eh? ¿Qué? Pero cada vez que hablo en serio. Ja. Hay alguien huyendo y poniendo distancia. Kim abraza la suave almada en sus brazos hasta que se vuelve plana. Al principio estaba decidido a seguir el juego, pero cuando vio la mirada brillante y ardiente que lo observaba, no pudo seguir bromeando y arrojó la almohada al dueño de la habitación y gritó en voz alta. Ve a darte un paño. La almohada fue lanzada al mismo tiempo que se cerró la puerta del baño. Golpeó la puerta y luego cayó al suelo. Una risa fuerte resonó y conmovió el corazón de la persona en la cama, mientras volvía a sentir su cabeza caliente por un fuerte sonrojo. Casi a las nueve de la mañana, la mesa de comedor redonda que Tim vio la noche anterior ahora estaba llena por los miembros de la familia de Wynn. Tim se sienta en una silla vacía junto a Hiawin. Mira alrededor de la mesa. Hay todo tipo de alimentos para comer. Mientras mira a su alrededor, sus ojos se detienen en la persona que está al otro lado de la mesa. Esos anteojos... Esa cara... ¿Por qué se ve tan familiar? Tim arqueó las cejas. Cuando se gira con la intención de preguntarle a la persona que está a su lado, Win con voz baja habló primero. Ma... Este es mi junior en el club. El cuerpo de Tim se congeló de repente. La madre de Gia puso su mano junto a su cuerpo. Sus ojos palpadeantes lo miraron y esa mirada lo hizo estremecer. Hola, Ma. Soy Tim. Inconscientemente siguió la forma de llamar de Gia. Pa Win sonrió calidamente en secreto. Su corazón estaba dando vueltas de manera extraña cuando escuchó a Tim llamando a su madre Ma. Hola. He escuchado a Win hablar de ti muy a menudo. Siéntete cómodo, querido. Si quieres comer algo en específico, dile a la criada, ¿de acuerdo? Gracias, dijo Tim mientras mostraba otro guay. Tim come con pasión y disfruta de su desayuno, y en un momento se lleva a la boca el último bocado. La comida aquí es realmente deliciosa, como dijo Gia. Come más, todavía hay mucha comida. Tim mira a Juan, luego a Win y finalmente llora en su corazón. No es de extrañar. Que en ese momento se sintiera extrañamente familiarizado con el rostro de este hermano mayor. Resulta que son hermanos. La familia tiene ojos similares. ¿Te acuerdas de mí? Juan arqueó las cejas sorprendido. No pensó que Tim lo reconocería porque se vieron solo una vez. Por supuesto, eres la persona que conocí en la universidad, ¿no? Me llamaste. En ese momento estaba aterrorizado. ¿Cómo podría un extraño saber mi nombre? Lo siento, lo siento. Juan se ríe. En este momento me sorprendió porque solo vi tu foto en el teléfono de Win. Entonces, al ver de repente a la persona real apareciendo frente a mí, no pude evitar llamarte. ¿Foto? ¿Qué foto? Pawin interrumpió enviando una mirada de muerte a su hermano mayor que estaba buscando problemas.